Já, það er annan naglbítur. Hvað var að gera því þessum leik? Heiðu, þetta var bara endalaus barátta, endalaus. Þetta var bara magnað, þvílíkur sigur. Voru komnir svolítið á undan, segi ég. Það var nú búin að býta það niður og komast yfir, þetta var svona kannski svipað eins og við leiknum í gæra þegar þið komist yfir þarna alveg í restina, maður sá já, svona... Já, við vorum 10 stigum yfir í hálfleik, mistum það niður, þetta var svolítið jaft, en þær komast inn í leikinu, við heldum haus, bara það kláruðu þetta, það eru bara ótrúlegar, svo þetta. Þrír sigurleikir af þreim eða ekki, ef það er rétt? Jú, það er 3-3 núna. Svíþjóð á morgun? Svíþjóð á morgun. Hvað hérna, hvað, eru þið búin að skoða það liðið eitthvað? Heyrðu, við skoðum Svíann í dag og, já, við erum bara bjartsýn, það er ótrúlega. Eitt leik í einu? Eitt leik í einu. Já, ok.